Foireann an Chláir sa tarna leath. Anois Donnelly isteach go dtí Eoin Cody agus tá sé sin neadaithe go paiteanta. Chífeá cad a bhí i gceist aige ina chogadh dearg arís. Sea, gan ach cúl idir na foirne anois agus anois beidh críoch iontach againn agus Cody ag briseadh tríd agus sé Donnelly a chruthaigh. Cad é mar phas isteach ansin agus ó chuaigh sé amach tá sé ag imirt níos fearr ó d'fhág sé Adam Hogan. Bhuel, bhí cluiche ceannais na sraithe peile ar fheabhas Dé Domhnaigh seo caite agus tá an cluiche iománaíochta chomh maith go hiontach ar fad. Fairis sin, cúpla orlach le spáráil laistigh den.